Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi loweruka pa 28 May chaka cha 2022. Ndi loweruka la Mulungu wa 6 wa Pasaka. Ndekuti mawa tikuchita chaka cha kukwera kwa Ambuye. Lero Ambuye Yesu akuti simudzandifunsanso kanthu idzakwana nthawi, ndipo inenso sindidzayankhula mophiphiritsa. Inde kupherezera mphongo mawu aja Paulo akuti nthawi imeneyo tidzamuona monga mmene iye alili, sitidzamvanso njala kapena kulira kapena kutopa. Umunso ndi mmene amatuzira Yohane. Mawu athu oyamba a tsiku la lero akuchokera mu buku la ntchito za atumwi, mutu wa 18 ndi 23 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Abraham Mbofana kuchokera ku St. Kizito Minor Seminary mu Diocese ya Dedza. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 16 ndime ya 23b kulekeza 28. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Social Research and Communications, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Apolo ankalankhula ndi kutsimikiza ndi malembo kuti Yesu ndiyedi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Mawu oyamba, mawu a m'buku la ntchito za Romwe, ntchito mutu 18 kuyambira 23 kulekeza 28. Atakhala kumeneko kanthawi ndithu, adachokako nakayendera dziko la Galatiya ndi la Frigia. Ankalimbikitsa ophunzira onse. Myuda wina dzina lake Apolo, mbadwa ya ku Alexandria, adabwera ku Efeso. Anali munthu wodziwa kulankhula ndi wodziwa malembo kwambiri. Iyeyu adaphunzitsidwa njira ya Ambuye, ndipo ndi changu chachikulu ankalankhula ndi kuphunzitsa za Yesu molongosoka. Chonsecho ankangodziwa za ubatizo wa Yohane okha. Tsono adayamba kulankhula molimba mtima m'nyumba ya mapemphero ya Ayuda, koma pamene Pulisila ndi Akwila anamumva, adamtenga namufotokozera njira ya Mulungu molongosoka koposa. Pamene Apolo adafuna kuwolokera ku Akaiya, abale adamlimbikitsa nalembera ophunzira akumeneko kalata kuti amlandire bwino. Tsono atafikako adawathandiza kwambiri amene anali atakhulupirira chifukwa cha kukoma mtima kwa Mulungu. Pakuti iye adatsutsa Ayuda mwamphamvu pamaso pa anthu, natsimikiza kuti malembo kuti Yesu ndiyedi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 16 ndi 23 kulekeza 28. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza ophunzira ake kuti pa tsiku limenelo simudzandifunsanso kanthu. Ndithu ndikunenetsa kuti chilichonse chimene mungapemphe kwa Atate potchula dzina langa adzakupatsani. Mpaka tsopano simudapemphe kanthu potchula dzina langa. Pemphani ndipo mudzalandira, kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Ndakuwuzani zimenezi mophiphiritsa. Nthawi ili kudza pamene sindidzayankhula nanunso mophiphiritsa, koma ndidzakudziwitsani momveka za Atate. Tsiku limenelo mudzapempha potchula dzina langa, ndipo sindikuti ine ndidzakupempherani kwa Atate ayi, pakuti okukondani ndi Atate amene amakukondani chifukwa mumandikonda, ndipo mumakhulupirira kuti ndidachokera kwa iwo. Ndidachokeradi kwa Atate kudza pansi pano, tsono ndikuchokanso pansi pano kupita kwa Atate. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, Ambuye Yesu akupitiriza kutsanzika kuti ndikupita kwa Atate, ndipo ndikakapita kumeneko
ndidzabweranso kudzakutengani ndikupita kukakukonzerani malo kuti kumene ndikakhale ine nanunso mukakhaleko. Izi ndi zimene tsopano tizione zifike pachimake tsiku la mawa pamene tikuchita chaka cha kukwera kwa Ambuye kumwamba. Moyo wathu udzatembenuka, moyo wathu umatembenuka tikaphatana ndi Mulungu, tikaphatana ndi Ambuye Yesu. Koma mwachizolowezi chathu monga takhalira nsabata yonseyi taona kwambiri mawu oyamba. Mawu athu oyamba a tsiku la lero tikuona kuti Paulo akufika ku Firigia komanso ku Galatiya kuchoka ku Korinthi kumene anakumana ndi Priscilla ndi Aquila. Chosangalatsa kwambiri nchonena kuti mmene akufika ku mizinda imeneyi akukumana ndi Muyuda wina akuti amene anangomva mthenga wa Yohane Mbatizi, mthenga wongoti anthu atembenuke mtima, koma anali ndi kufuna kwabwino, koma amaphunzitsa bwino, komano amadziwa zochepa. Ndeno abale Paulo komanso Priscilla ndi Aquila akumuthandiza munthuyu kuti amvetse kuti inde Yohane Mbatizi amalosera kwa Ambuye Yesu. Inu zimene mukulalikazo sikuti ndi zoyipayi, koma there is more. Kuli zambiri zimene mukuyenera mudziwe inu eni kuti muwathandizenso anthu amvetse za Yesu Khristu. Pali maphunziro awiri ndi mawu amenewa. Choyambirira tikuona chidwi chimene ali nacho Paulo chodzudzula mwachikondi, komanso chosangoyimira podzudzula, chomuthandiza Apolo kuti amvetse zambiri za Ambuye Yesu. Ndikofunika ndipo nkoyenera kuti ife amene tilalalika mthenga wabwino, kanda nsembe, kanda brother, kanda sister, kanda grupa, inde kanda anzathu amene maprofeti achulukawa, ndikofunikadi kuti tizidziwa zambiri za Mulungu. Sizotanthauza kuti ifeyo we are perfect, koma tikuyenera kuti tidziwe zambiri pamene tikuwathandiza ndi kuwaperekeza abale athu. Zimakhala zomvetsa chisoni kuyima kutsogolo ife amene timadzitchula kuti ndalalika mthenga wabwino, nkuona kuti munthuyu zikumuvuta, osati chifukwa cha mphatso zimene ali nazo, koma kumuvuta chifukwa cha ulesi, sakufuna kuzindikira zambiri. Nchifukwa chake alalika anzanga, nchifukwa chake ino azibusa, nchifukwa chake ino maprofeti, tiyeni tisanabwere pamaso pa anthu tikonzekere bwino, timvetse zimene tikulalika. Tisangomvetsa chabe, tipemphe Mzimu Woyera amene Atate adamtuma kuti atiwululire zambiri za Yesu Khristu, tadziwitse anthu zoona za Mulungu. Chachiwiri tikuona mtima ogonjera wa Apolo, akulolera kuphunzitsika, akuzindikira kuti ine sindidziwa zonse, akumvetsa kuti palibe amene angadziwe zonse m'moyo uno. Ambiri anzathu ena akamatithandiza kuti tizindikire zimene zikuperewera mwa ife, kumakhala kukula mtima, kumakhala kuyerekedwa, kumakhala mwano. Ayi, tivomereze kuti si zonse zimene ine ndingathe kuzidziwa at once. Mawa pamene tikuchita chaka cha kukwera kwa Ambuye Yesu mu mpingo mwathu ndi tsiku limene timakondwerera, komanso kupempherera, komanso kuthandiza ntchito yofalitsa mawu mu mpingo. Ndipo ndimafuna tigawane pang'ono komanso tipitiriza mawa mutu umene apapa atipatsa chaka chino oti tisinkhe-sinkhe, kumvetsera ndi khutu la uzimu. Mukumbukira kuti mpingo wathu ndi umene nthawi zonse umafuna uzipita patsogolo. Utachitika msonkhano waukulu wa maepiskopi ku Roma zaka za 1962, 63, 65, anakhazikitsa mfundo yonena kuti pakhale mwadaladala pa diocese iliyonse, pa conference iliyonse, mu mpingo wonse, pa parish iliyonse, ntchito zofalitsa mauthenga mu mpingo. Komatu tisayiwale kuti ntchito yayikulu yofalitsa mauthenga mu mpingo yagona pakufalitsa good news, mthenga wabwino wa Ambuye Yesu. Kuti Ambuye Yesu adabwera pansi pano, Ambuye Yesu adatisaukira, Ambuye Yesu adazunzika, Ambuye Yesu adamwalira, Ambuye Yesu adauka kwa akufa, Ambuye Yesu adakwera kumwamba, Ambuye Yesu akutinenera kwa Atate ndipo adzabweranso kudzatitenga kuti kumene kuli iyeyo ifenso tikakhaleko. N'chifukwa chake Mateyo 28 ndi 20 kumatsika m'munsi amanena kuti inu tsono pitani ku mayiko onse, kaphunzitseni, kalalikeni, mukawabatize anthu m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ntchito imeneyo mu mpingo anayipatsa gawo lake. N'chifukwa chake kuno ku Episcopal Conference of Malawi kuli nthambi imene amanena kuti social communications and research. N'chifukwa chake tili ndi ma TV stations, n'chifukwa chake tili ndi ma radio, n'chifukwa chake tili ndi nyumba zosindikiza nkhani, Montford Media, Likuni Press, ndi ena onse amene amatenga gawo kuti tizifalitsa mthenga wabwino. So tsiku limeneli tinayamba kulikondwerera mchaka cha 1967 pamene timayang'ana kufunika kwa ntchito zofalitsa mauthenga mu mpingo. Ndi mutu woyambirira umene tidayang'ana.
Mchaka cha 1968 tidayang'ana kuti kodi nanga kufalitsa uthenga kukugwirizana bwanji ndi ntchito ya chitukuko. Communication and Development. 1969 timayang'ana kuti kufalitsa uthenga komanso family banja pali ubale waukulu. Ndipo 1970 timayang'ana kuti kufalitsa uthenga ndi achinyamata tisasiye mbuyo. Chimodzimodzi chaka chatha limene nali la mulungu la 55 apapa amatuza kuti tikamva tsono uthenga wabwino kapena chilichonse chimene chikuchitika kwa anzathu tizipita kukaona. Tisamangoyima kuti poti tamva ndi kumafalitsa mauthenga tidzala maudani, tidzala mabodza, tidzala kusakhulupirira mwa ena, tiononga moyo wa ena. Pobwereza mawu a Ambuye Yesu aja atafunsa kuti kodi aphunzitsi mmakhala kuti. Yohane 1:43 iye adanena kuti bwerani mudzaone. Popitiriza ndi mutu umenewo chaka chino apapa kuti tisangoyimira pongoonayi, timvetsere koma ndi khutu la uzimu. So titha kutero kuti chaka chimene tikuchita mawa, tsiku limene tikukondwerera mawa ndi utumiki wa khutu. Tiziti tikaona zinthu tizimvetsera kuti ndi khutu la mumtima. Nchifukwa chani izi zachitika? Nchifukwa chani wakuti amachita zotere? Kumvetsera ndi chikonde, kumvetsera mwa ubale, kumvetsera mofuna kukonza zinthu, kumvetsera kufuna kudzudzula kuti zinthu zisinthe. Pakati pathupa pali njala yofuna kumvetseredwa. Amayi amafuna amuna awo atamvetsera, abambo amafuna akazi awo atamvetsera, ana akufuna makolo awo atamvetsera, makolo akufuna ana awo awamvetsere, ansembe amafuna akhristu awo awamvetsere, akhristu akufuna ansembe awo atumiki awo azawamvetsera, mabwana amafuna antchito awo azawamvetsera, ndipo antchito akufuna mabwana awo azawamvetsera, andale akulakalaka anthu ife tamamvetsera, ndipo ife anthu tikulakalaka andale azitimvetsera. Koma muona kuti pakati pathu kumvetsera ndi chidwi, kumvetsera ndi mtima, amanena kuti mmene amanenera philosopher wina, Jewish philosopher Rudolf Otto, amanena kuti we should be able to project the I into the thou. Ndizidzichotsa ineyo nkuyika moyo wanga mwa inu, nkuyamba kumvetsera, ndivale sapato zanu, putting myself in your shoes. Nde apapa pamene akuti timvetsere ndi khutu la mumtima, akuti pempha zinthu zingapo kuti utumiki waukulu ndi utumiki wa khutu. Nde apapa akutsindika kuti vuto losafuna kumvetserana likakula pakati pathu limabweretsa nkhanza, limabweretsa nkharwe, limabweretsa kudzikonda, limabweretsa chipwirikiti. Unfortunately, ambiri tikuchita kusankha kuti tisamvetsere anzathu. Ndi apapa akupereka chitsanzo za zimene zidanchitikira m'maritiro oyamba Deacon Stefano, tikawerenga ntchito za atumwi 7:57 kuti anthu adasankha mwadala kuti asamvetsere zimene Stephen amanena. Mapeto ake anamgenda miyala, anamupha. Chimodzimodzi makono pamene ndisankha mwadala kuti ndisamvetsere ena zimene zikuchitikira m'moyo mwawo, makamakaso iwo amene andiyandikira akuti tikubereka zipatso za imfa. Sitingaphane physically koma timakhala kuti mkatikati mutaphana, zochitika zathu maubale taphana. Chachiwiri apapa akutifunsa kuti tiyang'ane zinthu zitatu zofunikira pamene tikumvetsera. Choyambirira akuti tidzifunse kuti timamvetsera kwa ndani. Whom do we listen to? Ambiri timachita kusankha, kandi paparishi kumene ndidanenaponso kuchita kusankha timafunsa ngati tikufunsa zoona, nsembe ya misa lero apangitse ndani, hayi apangitse ndi bambo so and so, hayi sindipitako. Tasankha iyi mbire ndi kwaya yanji, kwaya so and so, hayi ine ndikalowa kwaya yakuti ndeyimabebetsa. So ndekuti tikusankha osati kuti tiyanjane ndi Mulungu koma tikungofuna zakuthupi zoti zisangalatse mtima wathu. Whom do we listen to? Inuyo ineyo ndimamvetsera kwa ndani. Alipo anthu ena mmoyo uno amene ndidasankha kuti awo kwatayankhula zabwino chotani, okwa kwatayankhula za nzeru zotani, sindimamvetsera. Apapa ati tidzifunse timasankha chifukwa chachani. Kachiwiri akuti tidzifunse kuti what do we listen, timamvetsera chani. Alipo anthu ena tipereke chitsanzo cha social media yomwe, even patiyankhule na Ambuye pomwe. Anthu umadabwa kuti kutumiza uthenga oti utha kuwerengedwa 10 minutes, 7 minutes. Within 30 seconds ya posting, anthu nthawi yomweyo amakhala kuti amen, tathokoza. Tangu yang'anani pa Facebook page yathu yatiyankhule na Ambuye. Makomenti ake amangokhala ulemu kwa inu Ambuye, ulemu kwa inu Ambuye, ulemu kwa. Kodi tonsefe mawu atikhudza chimodzimodzi. Sitimamvetsera, timangochita comment for the sake of commenting.
chimodzimodzi pamene tili m'magulu osiyanasiyana mukuone kuti makomenti ambiri amakhala nkhani zolaula, nkhani za ndale, nkhani zakatangale, nkhani zoonongerana mbiri, nkhani zakupha. Pamene pali mthenga wabwino, mthenga wachikondi, ambiri tilibe nazo ntchito. Apa pati tidzifunse, what do we listen? Ndipo potsirizira akuti tidzifunse funso lena kuti how do we listen? Timamvetsera motani? Even mawu a Mulungu kumene timamvetsera modekha, titatopa ndi kupumula, kwina kuti kumvetsera mawu a Mulungu, kapena ine has a way we are driving mwachangu kuthamangitsa galimoto, tikugwira ntchito zotopetsa, kwina kuti unena kuti tikumvetsera mawu a Mulungu. How do we listen? Tikalowa ntchali chimodzi, ansembe akamalalika timamvetsera motani? Akwaya akamayimba timamvetsera motani? Kapena timangosangalatsidwa ndi nyimbo zimene zikumveka ndi kumavina? Koma kuti timvetsere uthenga weniweniwo kuti ukutidzudzula, ukutiphunzitsa, ukutilamula, ukutipempha chani, ambiri sitimamvetsera. Choncho ndi uthenga ofunikira tiupange digest, tiufalitse komanso tiugwiritse ntchito. Tipitiriza mawa ndi mkuja lino kuona za uthenga umene apapa akutipatsa onena kuti tizimvetsera ndi khutu la mumtima. Kodi ndimamvetsera? Kodi mumamvetsera? Nanga tingathandizane bwanji kuti tizimvetsera uthenga wabwino? Ambuye atithandize kuti tikhale anthu osinthika, anthu omvetserana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kuna tulo, tibwana sisimuka, chero adani na kuti